Ah tiens, salut, ça va, vous allez bien? Je suis heureux de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Attention les amis, l'équipement de pêche est mis à l'arrière, tel un grand pêcheur. Et eh bien nous allons animer un anniversaire maintenant. C'est à quelques kilomètres de chez moi, une petite trentaine de kilomètres. Alors j'espère que vous allez bien et bienvenue dans ma vidéo Musique Anime. Retrouvez Fabien en immersion totale. Et voilà les amis, nous sommes arrivés à destination. Alors nous attendons les personnes puisqu'ils ont fermé la salle, elle se trouve ici, l'entrée principale, et nous attendons les personnes qui organisent cet anniversaire. Donc, eh bien, nous allons fêter l'anniversaire d'une jeune fille ce soir, et donc c'est à proximité dans un petit village avec quelques maisons à côté. Donc j'espère qu'on ne fera pas trop de bruit ce soir. Nous avons fait le tour de la salle. Nous avons vérifié parce que c'est vrai qu'il n'y a pas de ballon, il n'y a pas de décoration extérieure, il y a plein de maisons autour, ça fait un peu peur. Alors je vais essayer de me regarder mieux que ça, hein, de façon à bien décharger le matériel. Là, en redescendant... En descendant à gauche, d'accord. vous trouvez tout de suite à gauche, il y a marqué salle des fêtes après. Ok, très bien. Merci. Alors, tout compte fait, on ne peut pas accéder ici... je ne sais pas pourquoi, on ne peut pas accéder à la salle, à l'entrée principale, je ne sais pas, donc il faut faire le tour à gauche et tout de suite à gauche. Bon, allez, go. Voilà, nickel. Bah après, c'est conseillé, évidemment. Et obligatoire sûrement dans la salle, non? Ouais, vaut mieux. Ah oui, c'est une belle salle. Oui, vous connaissiez pas? Ah, pas du tout. Ah, elle est belle, ah, la belle scène aussi, ah ouais. Ah ouais. C'est petit, mais c'est vachement bien arrangé leur truc. Ah ouais. Ah, c'est sympa. Ah, il y a un côté apéro et c'est bien ça. Bien foutu, c'est bien foutu leur truc. Ah, impeccable. Oui, j'imagine. Ok, très bien. Ouais. Pas de problème, et puis bah moi, je refais ça. Oui, là je suis justement de soirée, donc c'est pour ça que je suis un petit peu essoufflé. Oui, ça fonctionne toujours, donc voilà. Bah, merci à vous.
ce que donne eh bien, le résultat ici. Et j'ai plus qu'à me changer. Et évidemment, oh, il y a un bar ici, j'avais même pas remarqué. C'est chouette. Hein. Belle salle. Avec un super décapsuleur. Ça, c'est super. Franchement, original. Et voilà, donc séparation de la salle apéritif et repas. Donc moi je trouve ça assez sympa. Et voilà les amis, nous sommes installés pour animer la soirée de ce soir. Donc je vais remercier évidemment toute la communauté qui me suit sur Instagram, sur YouTube et Facebook. Merci à vous les fidèles abonnés. Alors vous êtes certains à me demander quelle est la marque de mon micro sans fil. C'est celui-là. Alors c'est un Xiaoyo. C'est chinois évidemment, un Q305, le voici, le voilà. Voilà la marque, c'est peut-être marqué à l'envers, mais bon, on va rectifier ça sur le montage. Un Sennheiser Solo Mic Report, donc le voilà. Là, c'est un micro de marque super puissant avec une portée qui va assez loin, avec plusieurs réglages de sensibilité. Mais en général, je me sers de celui-là. Il est plus costaud, celui-là il est tombé une fois et je m'en sers surtout pour les grands événements à distance. Pour les salles, je me sers de celui-là. À savoir quand même que je l'ai déjà réparé une fois. J'ai changé la membrane intérieure avec un autre micro, donc ça ne correspond pas du tout, mais le son est encore meilleur. Sinon, j'ai d'autres micros filaires, j'en ai peut-être une dizaine à côté. Alors c'est des BST de référence MDX30 je crois, et qui ont déjà beaucoup souffert. Et un autre aussi, un BST ici qui est branché pour la sono. Toujours prévoir un micro filaire, un micro HF. Si jamais il déconne, eh bien vous avez toujours la sécurité à côté, évidemment. Pour cette soirée, nous serons placés ici, DJ. Voilà, c'est ma place. Et nous aurons l'occasion d'être avec les invités à table, comme toute soirée d'ailleurs. Hein. Parce que si vous mangez votre sandwich derrière la sono ou dans la cuisine avec les serveurs, vous serez mal vu. C'est un manque de respect, donc pour que ça se passe bien en soirée, je vous conseille de manger à table. Oui, ne jamais se mettre à part et toujours discuter avec les invités, ça permet de faire connaissance et de voir que vous êtes sociable en fait. Alors, vous savez très bien que comme dans toute soirée, il y a une magnifique ambiance. Évidemment, les enfants sont toujours là pour faire du bruit derrière. Ne vous inquiétez pas, nous sommes habitués, c'est pas ça le plus gênant. Hein. Et pour eux, ils sont toujours heureux de faire la fête, c'est tout à fait normal. Toujours des idées originales. Voilà la fontaine. Alors, inutile de vous le rappeler que Music-Anime anime toutes sortes de soirées, que ce soit mariage, anniversaire. Alors, des anniversaires, il y a toutes sortes d'anniversaires. Il y en a des 60 ans, comme des 18 ans. Ce soir, on souhaite les 18 ans de Marine. Alors, toi, mon pépère, t'as besoin d'un coup de peinture. Hein. Ouais, ça fait des années que tu roules, avec le miroir déjà changé. Hein. Je sais même pas c'est quelle marque. Hein. Ça fait des années que je l'ai, et je ne sais pas quelle marque c'est. Alors, quand on est dans une salle, il y a la scène, évidemment, avec le contrôle des lumières dans la salle, du son aussi. Et là, j'ai remarqué, j'ai levé la tête au ciel pour prier et regardez, j'ai vu qu'il y avait des lumières noires. Alors, j'ai cherché l'interrupteur et tout, et en fait, il se trouve ici. J'appuie, et voilà les néons qui s'allument pour éclairer la scène façon discothèque. Et voilà, en fait, à quoi servent les lumières noires? C'est à faire ressortir le blanc. Justement, ils ont mis ça sur la scène. Il aurait fallu qu'ils les mettent de l'autre côté pour la piste de danse. Mais bon, ça fait un élément décoratif. Oui Marine, on est là pour toi ce soir, c'est ton anniversaire évidemment, on est tous réunis en famille, en famille. Bienvenue à toi, et ce soir nous allons faire la fête pour fêter ça bien sûr. Alors on te souhaite la bienvenue et bonne soirée à toi. Et bien mesdames et messieurs, nous allons passer à l'apéritif, avant le repas évidemment. Je vous propose de vous rendre de l'autre côté de la salle, où il y a des gâteaux qui vous attendent avec de la boisson. Et d'ailleurs, il est inutile de rappeler qu'il est conseillé de circuler dans la salle avec un masque. Voilà, il est conseillé de circuler avec un masque dans la salle. À table, vous pouvez le retirer, mais si vous vous rendez aux toilettes ou vous dansez, vous devez avoir un masque. Voilà, chacun est responsable, au risque, bien sûr, je le rappelle, au risque d'avoir une amende de 135 €.
voilà, par personne si vous ne portez pas le masque, c'est un conseil, il n'est pas obligé, mais voilà, il est fortement conseillé d'avoir le masque en circulation dans la salle. Voilà, au cas de contrôle sanitaire, vous risquerez d'avoir une amende. Voilà, simplement, le message est passé. Vous pouvez vous rendre de l'autre côté de la salle pour l'apéritif, n'hésitez pas. Eh bien, cette fois-ci, nous allons manger. Voilà. Donc, il y a une petite règle à respecter. Voilà, évidemment, on se lève pour circuler avec un masque. N'oubliez pas, c'est important. Voilà, donc c'est à vous d'aller vous servir aux plats qui sont sur le côté, là. Donc, on va faire par table pour éviter la bousculade. Et bien les amis, nous allons prendre la température. Et bien la soirée se passe très bien. Nous avons pu faire le mime enchaîné, nous avons pu faire des jeux tels que le point commun des invités. Oui, la personne qui fête son anniversaire devait deviner le point commun qu'il y a entre les gens qui se lèvent de table par rapport à un point commun physique ou dans la vie. Maintenant, nous allons, après le plateau fromage que l'on vient de faire à l'instant, il est 1h du matin, donc ça va, tout va bien. Et bien nous allons sûrement danser, oui on va danser, puisqu'on intervertit un petit peu, je danse. Donc l'avantage avec mes mini-disques, en fait, c'est que l'avantage qu'il y ait, c'est que c'est assez rapide à insérer. Et puis résultat, c'est que ça remplace bien les CD qui prennent beaucoup de place. Là, vous pouvez enregistrer à volonté et effacer et déplacer les tracks et faire plein de choses, couper aussi. C'est assez sympa les mini-disques. Donc moi, j'ai toujours eu ça quand j'étais jeune. Ouais, super. Allez, on continue.